Tuñí ho foinor fiçá háiyo, aziyar bídiyo attú buzá zaibou. Fothór mazé dekódde ibáre ki fiçá hoó, yar baade dekódde yá, yiánoré ki fiçá hoó. Buijjó né, onoráre aññí tinnán sual dóriyoum, baade 30-cán fiçár nam hoiyúm. Dekódde ibáre ki hoó. Eçé dekódde iínoré hoilé cúruttu cíndi en hoibó, buijjó né, ziín gañçe de asé maincé cíndi gañçe dúa. Yar baade dekódde iínoré alluwa en hoibó yá, buijjó né, alluwa yíanoré háiyo. Yar baade dekódde iínoré zilafi hoibó Ruáingga zubanor mazé yá, buijjó né, gulguliya gulguliya iín eriya. Yar baade dekódde iínoré yá, fec fiça yó hoó, yáto foñsa fiça yó hoó, holla maincé. Yar baade dekódde iínoré bini suwa en hoó, buijjó né, bini soliyóre suwa bútore fura dede iín eri. Dekódde iín de bekkúne hoi faro, fiyañzú, fiyañzú, buijjó né. Yar baade dekódde yián óilde baggula gulguliya gulguliya eriya, buijjó né. Te yar baade dekódde yá iínoré fóni fiça en hoó añárar eçé, iín Malaysiar mazé yó asé ende. Yar baade dekódde iínoré yá fakkon fiça buli hoó, fakkon fiça yó ende iín Malaysiar mazé faa za. Yar baade dekódde iínoré yá cutki fiça buli hoó, buijjó né. Yar baade dekódde ibá de onorá hoi faro goromor thaimor mazé beci moza, faluza ari. Yar baade dekódde ibár óilde laçur dhola en hoó de eriya, buijjó né. Yar baade dekódde ibár óilde zala fiça en hoó yá, buijjó né. Kelab rogli di dúa. Te dekódde ibár óilde gura fiça. Kurbainna hoó de, idga hoó de. Te yar baade dekódde ibár fezo en hoó de eriya añárar eçé, buijjó né. Yar baade dekódde ibár yá muáinga en hoó hollakin, buijjó né. Yar baade dekódde ibár óilde ruthi. Onorá beci maincé hoó de. Dekódde ibár óilde yá forotha. Forotha duan ze hoó de ibár, dekódde ibár de lapaso, hárek decór mazé faa za, buijjó né. Yar baade dekódde ibá óilde somuza. Somuza dekódde ibá yó de fottí decór mazé faa za. Ende dekódde ibá kiyá? Bola fiça, ibá hárek decór mazé faa no za. Yar baade dekódde bini bát, bini bát ende bekkúla faa za. Yar baade dekódde ibá óilde doi. Doi zibá asé ibá yó fottí decór mazé luwat faa no za. Yar baade dekódde ibá óilde gula fiça en hoó de eriya. Yar baade dekódde ibáre semai en hoó yá, añárar Ruáingga zubanor mazé. Yar baade dekódde ibáre yá sainna fiça, gulguliya gulguliya. Yar baade onorá dekódde ibár óilde modú bát, modú bát ó hárek decór mazé faa no za. Modú fiça asé Malaysiat. Dekódde ibáre dúppac fiça en hoibó. Yar baade dekódde ibáre yá dum fiça ari, cíkkalor fiça. Yar baade dekódde luçi fiça, ibá hárek decór mazé faa za, Ruáingga zeçé asé. Yar baade dekódde ibár óilde bát fiça en hoó, buijjó né yá? Bái, iín onorálla aññí 20-30 dhoilla añárar Arkanor mazé beci maincé há de endilla fiça ókkol dhoilla bodhoillar fothó ókkol loiyóre aiccí, onoráre kessú yadgari keñsa goríbolla buli. Eçé ziín niki dikkót asé, iínor mazé hon fiça onorá háiyo, hon fiça no hoó, ar onorár fosóndida fiça ziín niki asé de asé eçé bútore honnán, buijjó né yá? Komen diyóre hoi faribá. Táke malumat ó fán añárar koumor bútore hon maincé ki bec fosón goré de asé, hon fiça beci fosón goré. Assalamu alaikum. Share goijjó faille.